et kjærlig afstand. Og jeg beder, ja, og jeg beder. Gefðu þeim frið fyrir gef. Fljúðu, fljúðu, ég svíf, ég svíf. Hátt yfir staðnum, ég yfir gef. Vindurinn er bef og ég sé. Yeah.
kemurinn. Hvað segir þessi ekki? Allt bilað? Þetta verður spennandi slow TV. Já. Þarna kom eitthvað svakalegt. Þarna kom þetta sko. Það komu neistar úr orgvélinni. Komu neistar? Það komu kommunistar úr orgvélinni. Já, kannski bara slá inn, einhverstaðar. Fáum Friðjón og félaga til að slá inn. Er rafvirki á svæðinu? Já, út af þessu, þannig. Já, það eitthvað annað, já. En hérna... Spennó. En hefur við ekki að spila eitthvað lag bara meðan einhver annar vinnur í þessu? Jú, ég held að það væri ráð. Við notum bara hitt orgel eins og erum með. Við verum að nota bara hitt orgel. Þetta er lei, ok. Hvað er þá? Það dóm bara allir. Hann tók af sig glerum og sagði þetta er lei. Hérðu, hefur ekki að segja velkomin við þá sem eru að... Jú, á meðan að Friðjón gerir heiðra tilraun til að laga þetta, hérna, gamla dót sem við erum að reyna að nota. Já, mellotrónin. Það rafmagnaflutningin, sko. Einhver hluta vegna þá dó orgelið. Það eru eflaust margir sem að hafa meira gaman af þessu, heldur en tónlist. Heldur en þeir sem við erum að gera. Já, að fá allir Jóknar. Eitthvað. Jóknar. Já. Já. Það var búið að vera í gangi hérna allt áðan og allt í góðu. Já, já. En þetta hann Friðjón okkar sem búin að reynast okkur ákvæmlega vel í öllum vandamálum sem að hafa steðjað að hljómsveitinni ára raðir. Ég hef fullt að tróð því að hann finni út úr þessu á endanum. En hvað vandamálið það ekki gott að segja. Það kemur ennþá ekki mitt. En eigum við ekki bara að telja í lag? Við erum bara... Hvaða lag myndi henda best með Mellotrón? Já, það nú góð spurning. Hvaða lag hérna? Við getum tekið svo sem... Eða fara í hérna... Hvaða lag með tvö listanum? Eitthvað með Nikku. Það verður bara komið í hús. Já, fáum það. Já, þú verður með okkur. Thank you.
það er búið spyr Hæra ég harmoníkuball í Stapa. Já. Þið stóðst þið bara vel á harmoníkunni? Já. Já, þakka ykkur fyrir. Ég, hérna, það eins og maður segir, eins og máltækið gamla segir, að neyðin kennir nögt um manni að spila á harmoníku. Já. Einmitt. Já. Mjög sleipur á nikkuna, Siggi. Þetta er svo ekki sé strangar að orðið komist að þá er þetta ákaflega óheppilegu tími fyrir orgelið til þess að bila. Já, já. Þetta orgel hefur ekki bilað í hartnær 20 ár. Já, síðan við höfum eignuðist það. Ekki síðan það bilaði síðast alltaf. Já, ég man ekki hvernig það bilaði síðast. Ég hef það var aldrei bilað. Og það meiri segja sko, við meiri segja flogið út af vegi. Já, já, það var í fórum flug. Það var í umborði bíl sem að þaut út í móa. Já. Og þá, og ekki bílaði það þá. Nei. Það líklega með COVID. Þetta, já. Við ætlum ekki að segja þetta, Helgi. Það er allir búin að fá ógið af þessu. Næsta lag á dagskrá heitir Borð fyrir tvo. Og ég sé ekki annað að við verðum bara að halda okkar strikki og... Er hérna, við vitum núna að það Nikku sound. Já. Er orgel sound í? Það orgel sound í. Það orgel sound í greið. Já, það ekkert voða gott en það þarna. Við verðum að prófa það. Á ég að reyna að finna það? Já. Býðum, má sjó, það hérna. Þetta flott, þetta ekki ekki annað. Og með þess að geti líka sko haft sko... Já, blanda við. Svona vibrafón sound líka. Ok. Bæði einu líka, en það ekkert vola gott, sko. En við skulum sjá, já, við höldum bara fram. Þetta verður alltaf að skemmt þetta. Nei, þetta. Já. Siggi dansi. Ekki margt Þú mátt samt eiga það Litla sem ég á Ég glaður gef Þetta smáræði Ég býð ég aldrei út Og oftast gríp ég með Einnota tökum mat En ekki kvöld Ég alveg í ruglunni út af þessu. Ef að byrjum á þessu einu sem, heilinni mér aðeins vonstiltur eftir sem að ég að hugsa svo mikið um morgunum. Er þetta í svona miklu uppnámi? Ég í smá uppnámi, já. Ég verð að viðkynna það. Já, ég skil þetta.
Mér finnst þetta leiðilegt. En byrjum á Sveinsson. Þetta var, ég ruglaðist aðeins á það. Þetta var efnilegt. Nei, en við látum þetta nú ekki á okkur fá. Uss, Þorsteinn. Það gengur alltaf afturfótunni hjá okkur. Enn er ekkert rámagn. Jæja, herðu, byrjum á Sveinsson. Afsækið. Ef að byrja aftur á þess að telja? Já. Ó. Ég býð við ekki margt Þú mátt samt eiga það Litla sem ég hef Ég glaður gef þetta smáræði Ég gef þér sjaldan hrós Samt ég heillaður Af flestu sem að þér snýr En í mér býr Ó, nóg af áræði Ég býð þér aldrei út Og oftast gríp ég með Nota tökum mat en ekki kvöld Kvöldið fer á söguspjöld Ég á borð fyrir tvo Að bjóða þér að Borð fyrir tvo Hvernig líst þér á það Borð fyrir tvo Ég býð ég aldrei upp Þó að ég eigi til Að stíga fá ein spor Mér skorti þó Ég hangi á bláþræði Bláþræði Ég býð ég ekki margt Þú mátt samt eiga það Litla sem ég á Og taka mér það býr eins og ég en ég á borð fyrir tvo að bjóða þér að borð fyrir tvo hvernig líst þér á það ég á borð fyrir tvo það ekki eitthvað borð fyrir tvo En ég á borð fyrir tvo Á ágætum stað Borð fyrir tvo Hvernig líka þér það Borð fyrir tvo Og ég veit ekki hvar og hvar Borð fyrir tvo Setjast þar að Þorsteinn, hvað segir þú? Ég segi fínt, sko. Þetta tókst nú bara vel í þetta skiptið. Já, já. Sko, við höldum sig ekki. Eruð þið búin að prófa að rístast það? Þetta sé spennubreytið. Orgelinu?
Restarta þig, það er það sem við erum að reyna að gera. Já. En hérna, já, sko... Eru ekki bara að segja Hjálma sögur á meðan? Jó, jó. Hvað sögur viltu, hvað sagði, þolir það að vera í beinni útsendingu? Máttu vel einhverja, máttu reyna að finna eina? Sagan þegar bíllinn fór út af, hún náttúrulega komin. Já, hún komin, sko. Hún komin. Fórum út af, hérna, rétti á Siglufirði. Já. Ekki við, við vorum alveg... Við vorum á öðrum bíl, sko. En það var hérna strákarnir sem voru með okkur. Þeir fóru út af á sendibílnum með öllum greifunum. Voru eitthvað aðeins að sóna út og fóru út af. En hérna, en svo voru var ég að spóið sig ekki. Hvort við höfum ekki bara auglýs eftir því að eitthvað komið með svona duglegan spennubreytnand okkur. Það svona fyrsti, það svona fyrsta sem væri gott að vita að væri í lagi. Þannig ef það eitthvað hérna, og stórn Njarðvíkur svæðinu sem að stór Sandgerði svæði sem að horfa á góðan spennubreyti heima þá má hann stökkva með hann til okkar en einhver önnur saga ég það svo margar að renna allar saman já það rosa gott bílar, sko. Að byrja á því að svona Heru sagan þegar orgelið bílaði í beinni útsendingu ja hún er náttúrulega legendary bara strax en ég get sagt eina góða sögu af okkur svona já. Bara þegar við vorum að spila mig, það ekki mjög langt síðan þá vorum við mættir, allir mættir á gigið það vantaði einn úr bandinu Hver var það ég? Þessi Já, þá vorum við samt að spila í Hafnarfirði í kirkjunni í Hafnarfirði og það eru nokkar þrjár mínútur í tónleika og hvað var hringi í Valdakóla Ég hringdi í þeir sko, hvað, klukkutíma fyrir gigi og sagði ég er á leiðinni Já, ég veit það sem er mjög óvenileg Já. Svo vorum við allir farnir að hugsa við hefði sprungið á bílum eða það er eitthvað Já, og ég sagði, það svona klukkutími síðan að Valdi var á leiðinni úr Kópavogi í Hafnarfjörð en hún ekki að það komin en það svona, hún fann það samt ekki svo skrítið það er allt svolítið eðlilegt í kringum þetta en þarna þá kerði hann á Akranes og mér skildi eitthvað aðeins kikið. Og við endum á því að spila fjórir þessa tónleika En hann voru aðrir tónleika sama kvöld og valdi á mig okkur þá. Já, hann mætti hann. Já. Hvað segir, hver? Það komið smá update hérna. Já, það komið update. Það mælist engin spenna út úr spennubreytinum. Já, hann er hann mögulega spennið. Þannig að öllu líkindum er hann döður. Já, já, minn. Þannig að þá setjum við aukið búst, þetta maður búst á þennan púst. Já, ef einhver á góðan grænan spennubreyti fyrir 110 volt. Endilega. Þið veitir hvar við erum. Ég á svona sko. Já, já. Ég geti að fengið að horfa á. Já, geti verið eini. Það er engin eða. Geti verið eini áhorfandinn. Og fengið óskalag. Herðu þeir allavega. Þá er þetta bara orðið opin harmonikuæfing. Já, já. Þá er þetta bara orðin harmonikuball. Já, já. Næsta harmonikulof. Spila lof. Já, það ekki, Steini. Jú. Ef að rifjaða upp að þið dropa hæning. Nei, Já. Sitt allt í bóð. Já, ég myndi segja það, sko. Ég með tempo, Steini. Hvar viltu líka það? Bum, bum. Ég að gefa þér tempo. Bara eitthvað sem að... Já, hægt að dansa þér. Skiptast á í heimi
öllum stað. Á ég eflaust til að segja það. Auður stækkar engan mann. En ég vel við þennan fjársjóð kann. En ég gefst ekki upp fyrr en þú ert hér. Nei, ég fer ekki neitt nema þú sést með. Nei, ég fer ekki fett nema þú sért með. Á ég eflaust til að segja það. Auður stækkar engan mann. En ég vel við þennan fjársjóð streyma hér iðnaðamenn að húsinu, segir Friðjón. Það komin spennubreytir. Þetta tók... Ég vi. Er þið tilbúin? Já. Sko? En það einhver takki á spennubreytinu. Það rofið á hana líka? Nei, en það einhver rofið á hana. Pröfið svona. Það ekki stærsti spennubreytir. Nei, það ekki stórt. Hann ekki stórt. Jáp! Nei, sko. Það að fara í gang. Hann má reyna þetta. Hvort að verði falskt eða ekki er nú skemmtilegt að heyra. Já, en það er svolítið gaman. Skiptir ljóð. Ef að það er of lítil spenna á spennubreytinum þá verður orgelið falskt. Ef það kemur reykur orm á eftir þá látið mig við það. Já, eða þetta nú bara mjög fallegur spennubreyt. Kemur á góðum tíma. Ég sá nefnilega núna þegar þú varst að spila á harmoníkuna að þú vaninn er svo mikið, að þú spilaði samt á orgel. Ég verða það, þetta er bara eins og ég veit að var nákvæmlega maður getur ekki rugga bara í aðra áttina sko. Þetta var nákvæmlega eins og þegar maður klæðir hund eða kött í skó. Þetta hérna. Já, einmitt. Já, herðu, en sko, en er það tjúnið við sem okkur hinum hérna? Já. Það tjúnið, sko. Næs. Já, það er komið, orgel. Ljómandi. Ef ekki spila orgel lag. Jú, spilum orgel lag. Klári? Já. Já.
fann ég fyrir að tíman þar laust að líman og ég held ég hafi aldrei á komið mér í stíkan lás því ég að mér meir ég glíman gískin við síman verða hugreining í góðu eða hljóði svo þú Þó við séum eins af lítinn verand okkar sundur slitinn Á baki þínu stendur að þú búist til að kveðja mig Og ég veit að hjarta mitt að í miði Verulega saft og sviði Og klofið eins og gilja þó ég kannski myndi vilja Mér láist að skilja því Þetta nú, þetta smá munur. Já, ég ekki frá því. Finnið þið það? Já. Þeir, já. Ekki orgelið betra núna? Ha? Notalegra. Það ekki betra núna orgelið, heldur en það var? Ekki alveg að leiða mér að fullra það alveg strax. En, það allavega betra núna það var rétt á. Nú allavega vitum við að orgelið ekki bílað. Þetta var alveg bara spennumveitin sem var bílað. Ég skil ekki alveg hvernig fórum að því að efast orgelið. Nei, ég veit ekki hvað það Við varum að koma smá tími þar sem við efum stað eins og orgelið en núna vitum við að það var ekki orgelið. Þetta er alltaf gott að vita að orgelið í lagi. Nú það bara að fá nýja spennumviti. Já. Eru þeir að fá hana bláa aftur? Já, þessi bláu sem varst að lána með. Ekki máli, herrðu þér. En... Það var eitt nýlegt. Já. Já, ha? Eitt svona nýlegt. Já, gerum það. Já. Er það ekki stinni? Mér líst mjög vel á það.
er sagan sú, segja vil ég hana nú. Þetta er fallegt ferðalag, við ferðumst jafnt um nótt sem dag. Þetta var lagið aftur eitt, aftur eitt, aftur eitt, aftur eitt, eftir Ólaf Þorsteinn. Aftur eitt, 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 aftur eitt. Það er ekki alltaf frá. Við ætlum að halda fram, jú, ég var að spila eitthvað augalega líka, fyrst að við mistum af hana nokkrum. Já, já, við ekki takk eitt, takk eitt. Já, við bara spilum hann hvað þau nennum ekki meir. Ég getur gert það líka, sko. Já. Þegar við komin í dag, þá sagði Steini Mér langaði að spila það dættið og drómmu. Hann sagði þetta svona. Steini tala alltaf svona. Hann segir það svona. Og það er það sem að Steini ætlar að gera núna. Ok. Og að spila þetta lag. Ok. Já. Ok. Já. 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 Okay. Thank you.
þessi heitu hjörtu þau hamast skilir þeir slust Þetta allt sem ég óska mér Óska mér Að ég geti glaðast hér með þér Hér með þér Engar áhyggjur þetta fer af mér Fer af mér Einhver dag trúðu mér Það svolítið svona eins og við séum að æfa, styrir það ekki? Já. Það bara nákvæmlega eins og við séum að æfa. Það svolítið eins og við séum að æfa. Þetta hérna, við náttúrulega æfum aldrei, eiginlega ekki, ef við æfum einu sinni daginn. Æfum ekki æfa. Þetta nákvæmlega eins og við séum að æfa. Þetta bara eins og við séum að æfa. Þetta svona... Þetta svo ógæslega gótt. Svona hjálma æfing. Sko... Eru ekki æfa eitt lag viðbót? Jú, hann að... Jú, ég myndi halda við... Jú. Já. Það, Það eitt lag sem að var, kannski, við höfum ekki alveg náðu tökum á, fyrir við þetta sé það. Það akkur þetta hannalag sem að Steini hann byrjaður á. Það einar sko. Það orginal. Ég þurfti mynd að æfa þetta, eða þið tóttuðum. Afsaki. Ég gleymdi að taka það fram. Ég hefði þetta að heyra þetta sko. Ég ætla mér að óta að halda Örli en valda því Mörgum á Ég greiða að gjalda Það gömul sag og ný Guð einn veit Hvert leið mín liggur Lífið svo flókið Oft ég í hjarta hryggur En ég arka samt að mér Eitt lítið knús Elsku mamma Áður en ég fyrr Nú
ég komin til að kveðja. Ég kem aldrei fram að hér. Solo. Var það nú gott eða? Það var geggja sig. Það geggja orgel. Það var það eiginlega enda þessa tónleika á orgel svolítið. Já, einmitt. Fyrsta var orgel, það var nú búið. Það var ekki annað. Já, það var ekki annað. Ef við ekki taka hann að bassasólo líka. Bassasólo sem æfðið maðan. Já. Já, ok. Ég var til að heyra það. Enda bassasólo, já, víst. Já, þá erum við ok. Já. Er kreditlistin? Nei, við verum að halda áfram. Er eitthvað óskalög? Eða að spila eitthvað viðbót? Ég alveg til að spila meina. Fyrst að orgelega koma í gang. Ég veit ekki hvort að ef eitthvað geti sagt okkur hvort að... Hvort þið verðum í mynd, eða ekki? Það verður eitthvað að segja hvort að sé eitthvað að klappa okkur upp. Er verið að klappa okkur upp heima?
Ég veit ekki. Herru, það verið að klappa okkur upp. Það verið að klappa okkur upp, já. Það upp klapp. Já, ok. Þá skulum við spila encore, alveg eitt encore lag. Herru, ég veit hvað lag við spilum. Já, já. Nei, Tilbúinir, wow. Tilbúinir. Jú, við. Gamlega fyrir þetta. Sæng til að hlýja þér í Þú sem mist hefur allt Út í nátt myrkrið kall Ertu borin og vistaður því Ef þú átt engan nöyr Ertu örlítill maur Luktum augum vor sér Svefdrukkin þjóð Fagnar sjálfstæði út Og að siðferði brátt fyrir því
Takk fyrir. Takk. Takk, takk. Takk fyrir okkur. Takk fyrir okkur. Takk kjærlega. Hæ mamma. Bless krakkar. Til hamingju.